tanga mate he kokopu ana kai e He kokopu ana kai Whiu ake ki Whanganui Whiu ake ki Whanganui e Ki runga i a Tūroa He tangata tino nui e Engari tana mate he kokopu ana kai e He kokopu ana kai Whiu ake ki Taupō Whiu ake ki Taupō e Ki runga i a Te Heruheru He tangata tino nui e Engari tana mate he whangare ana kai e. Ka mai rā i te kawe ariki me te tuna ara mai rā, nanga mai rā, ara mai rā. E kore, e kore, tū te pou wairua, te pūpā, te pou kai rā, i te taiwala, ngā manaakitanga o tō hingaro. E ua, e ua, te rangi e tū nei, e ua, e ua, te whenua e takoto nei, kia rau iho ai rā, wai ki ngā ia i a Tāwhirimātea. Ko te hau nui, te hau roa, te hau tapu, te hau kai i atu rā ki te pou herenga tangata. Ko te pou herenga pouaru, ko te pou herenga rawakore. Ko te pou herenga whānau pani tēnei rā, te pou ka here tō tātou Kīngi, te pou kai e tū nei ki ōna whenua. Tēnei rā te whakalau atu rā ki te kawa nui o Rongonui, rongo rā, rongo uewa, rongo whakamaua i te rongo katau. Mai e, mai e, mai e te tipua, mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā ariki. Mai e, mai e. Tāwhiwhihia atu rā ki te pou wairua tō tātou Kīngi. Uhi wēra tau mai te mauri, haumi e hui e! Tāiki e! Ko te Atua tōku piringa ka puta ka ora. Manawa mai ai te putanga o tēnei ariki, manawa mai ai te putanga o tēnei tauira. Ka eke ki a Rangi runga nei, ka eke ki a Rangi tāhuahua. Tēnā i te mauri, te mauri kai ahau nā, tū te whiwhi ā nuku, tū te whiwhi ā rangi, kai te whiwhi i waho, kai te rawe i waho, puritia mai waho, tāwhia mai waho. Tēnā i te mauri ka whakawhiti, tēnā i te mauri ka whakakake. Tēnā i te mauri nā tēnei ariki, tēnā i te mauri nā tēnei tauira. Tēnā i te mauri ka puta atu ki te whai ao, ki te ao marama. Ana pana haramai te toki, ai mea hui e! Ai e! E te pouherenga tangata, te pouherenga wairua. Hoki wairua mai ki au te ite a Ngāti Whakatea e te atinga Ngāti Raukawa. Te au ki te tonga e kukume iho nei i a Raimata rāua ko Hupa. I ngā tau kua roa nei te mata o tō mātau ki e ngaro nei tō pou. E tū rā koe e whakahuihui tahi nei āku tini mahara ki te rawakore ki te whānau pari ki te pouaru. E tū rā e te pahua o Wairua. E hoki whakamuri ngā tini mahara ki tēnā oku ki a Anaru. I tāna i taha o tana tuahine takoto mai rā ki a au ki Tītinga o Ngāti Whakatere. E tū rā e te pou tēnei rā, te rā kua tū mai ko te pou kaiora, ko te pou kaiora tangata, ko te pou kai. E ngā mate huhua kai runga kai a koutou e oku nui oku rahi. Horahia rā ki runga ki te papahanga i takahia ai o tāua mātua tīpuna. Horahia rā te nui o ngā mate o tō tātou whare ariki. Kia mihingia ai, kia tangihia ai e tāua i te rā nei. Koia ko au, ko au koia. Kai te Kīngi, kai te whare kāhui ariki. Hoki wairua mai rā koe ki tō rahi, a Ngāti Whakatere, Ngāti Rangau e noho nei. Ara mai rā ki tō rahi o Wharepuhunga e rā mai te manaaki ki ōna rahi. Kia ora, kia ora rā. Kai te Kīngi e tangi aroha ana. E tangi aroha ana ki te roanga o tōna aronga ki tō iwi e noho nei. Tēnei rā ko ngā ora te pou kōrero. Tēnei ia whakatere i whana atu ki waho rā nō tēnā mate o te urutā. E rangi anō nei kei te taupatupatu haere te wahanga ki te wai. Kia ora. Tēnei tō iti a Ngāti Whakatere tangi nei ki a koe te Ariki, e te Kīngi. Hoki mai rā koe ki ō wehewehenga e nohonoho nei i a Kaupata, ngā uri a Pikiahu. Kia ora. Ka wehewehenga o Ngāti Takihiku ki Wharepounga ki uta, Takihiku ki tai. E tangi kau atu ana ki a koe te Kīngi. Ara mai, ara mai, ara mai. E ngā niho taniwha, e ngā rauawa, o ngā mātao waka kai roto kai a koutou. Whakapiri tata mai rā ki ngā raua o tēnei waka o koutou o Tainui e mihi atu nei, e tangi atu nei, haramai. Haramai rā i aku nui, haramai rā i aku rahi. Haramai rā kia mauherehia ngā kōrero o rātou kua riro. Te pouhere ngā kōrero e tū nei, ko te pouhere ngā tangata e noho nei. Tēnei rā te iho tāngaingai e here nei i a tāua, i ngā ōhaki māuitia ai o tātou Kīngi, te wā i a rātou. E aku rangatira, tēnei te itinga o te ngākau tōrahi a Whakatere e tangi atu nei ki a koutou, haramai, haramai, haramai. Kāti ake, rangau tēnei tangata e tū kia tōrohia tēnei me te kōrero. He rangi waimarie tātou e pūpuhi ana a Tāwhirimātea ona manaakitanga ki runga i a tātou. Kai pakapaka haere te kiri. Tēnei rā, he nui tōna aroha ki a tāua. I ai ki te rongo kōrero, ko te ua pea ka tau mai, kai ahoki rā anō tērā. Koia pea te wai e kōrerotia nei i roto i aku kōrero. He wai tapu, he wai awa, he wai tangata, anei. Whakawaha nei ngā kōrero ki a koe te aku rangatira. Nō reira tēnei rā, e kī ana, kapohia atu taku ringa i ngā hau ka rongo ki te pāpāringa o taku kanohi. Hai mihi, hai tangi, ki a koutou, erangi anō ko te hau whakakea o roto o te ngākau, ko te hau mihi aroha, e mihi atu nei ki a koe te aku rangatira, huri noa i tō tātou marae, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora ui ono tātou katoa e te awa. E iwi nōna i te tīmatatanga, te ihi, te wehi, te mana o Mutu, Puna miria te tākara ki Whitireia, ko te awe pōtae o Ngāti Raukawa, tīmatana mai ki Parewahawaha, piki atu rā ki te iwi ki Tokorangi, Te tikanga o ngā toranga e rua kei te rū ko te hiranga tahi matakore ko wai ēnei e kite atu nei koirā ngā uri o Ngāti Manomano mā neke atu rā ki runga whatihua e tū ōrangi e tū kouwhata kei kō papaia e te marae o Hine Te honohononga ki a Rangitāne, kei te rapu tonu nei i ngā mana o te iwi whākina mai kei Tūranga Paranui, kei raro iho ko Motuiti whānui, te papatūānuku o Ngāti Rātau, ka mahara ki te toi whenua mau toa, te maunga roa o ngā tini whanaunga, kua tata mai kia poutū tangata. Ko Ngāti Whakatere i runga whakawehi, te hikoinga o Piri-utu-hei-tea. Te renga wai o Manawatū ki te teina o Whakatere a Takihiku, te noho tahitanga me Ngāti Ngārongo, piki ake rā ki runga i a Tararua, heke whakararo ki te iwi Tūkorehe, ko Ngāti Wehiwehi. Ka tae au ki te tupuna Raukawa, te matua o ngā hapū ki te tonga Āhuia, kia huia ka tipu ki te awa tina o Kukutauaki e hoki whakamuri ki te pou o Tainui, te mokopuna ko taku manawa whiti, ka utu taku tiro kia kiko piri, kia Ngāti Huia, ngā uri o Ngā Tokowaru, whakawhiti ai ngā wai o Punahou ki te puke moutere whariri kawe, Tāu taku noho ki tāku taumata kia te motu tapu e moe mai nei i whakawehi, e kokoria e koe. I a ia rā te kōrero ki ana ki te hoa o nā taitai hono. Ko rātou o te hunga te ao wairua ki a rātou, E moe, e moe, e moe. Ka whiti hoa nā taitai hono, tātou ngā rauhitanga o rātou mā kua riro, kai te whare ariki, e te iwi e tau nei, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora hui anō tātou katoa, tau atu. Tapatapa tū ki te rangi whakaeia kau ai. Kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono, kei konā koutou mihi mai ai, tangi mai ai ka mau te hono. Whiti ana te rangi e tū nei au ake. Papa e takoto nei au ake, tūruki, tūruki, paneke, paneke, tūruki, tūruki, paneke, paneke. Ara mai te tau, hui e, hui e. Tū tīmataranga kōrero ki a Ikuahingaro. Āna manaakitanga tau i homai ki runga ki tō tātou Kīngi e pai nei, i re, i re hau Pai Mārire. Ka arotia anō hoki ki tana whānau, tana whare katoa, te kāhui ariki whānui tau. Kia hoki ngā mahara i ia tatau, ia tatau ka puta mai ki runga ki a koe kia Poutū. Kōrero ake nā mō te, mō te urutā. Ena anō hoki te mea wehewehe mai i a tāu anō i roto i ngā tau. Tatū atu ana ki tērā Huripapa, ki a Gabriel mā. Hoki ngā mahara ki ērā o ngā waipuke ki runga ki a koe, ki a Poutū. Ka aroha hoki ki tō tātou whare nina, i taua wā. Ka reo wātea ki te haramai a Waikato ki runga ki a koe i tērā tau. Roto i ngā tau tata ake, haramai a Waikato i te rā i mua i te rā poukai, noho ai ki roto i a koutou. Ko te tawhiti hoki te haere te take. Wātea anō hoki a Ngāti Kauwhata tō rātou marae. Ohotahi atu a Waikato ki runga ki reira, ki te aonga ake, katahi ka eke mai ki runga ki a koe. Tēnei tau tonu ko he a Kauwhata, katahi ka huri kē atu te kanohi ki runga ki a Parewahawaha. E Gerald, koutou mā, ngā mihi i tā koutou whanaungatanga mai, tā koutou āwhina mai ki a mātou inapō. Ki te aonga ake nei, haere tawhiti ana ki runga i te ara tawhito, ki runga ki a koe, ki a Poutū. E tū, e tū, e tū. Kōrua hoki te papa, whakatere. Tēnā kōrua. Maha atu anō hoki ngā tini aitua, ngā pare kawakawa whakawahingia nei e tātou i te ao i te pō. Kore e mutu te tangi mō rātou te hunga koari. Maha anō hoki ngā mate nui i roto i te tau kotahi noa iho ki muri nei, ki runga i a tāu anō. Whakaputa ai te ingoa a Ānuru, ka tika, me mihi me tangi ki a ia te hinganga mai o tērā o ngā tumuaki o te Kīngitanga. I tae ai ki runga i tērā ara tawhito, piki atu rā ki ngā rārangi tumuaki o te pō. I roto i tana uhunga, i te pō mihimihi, i te pō whakamutunga, wena anō hoki whakaritea nei te tumuaki hou. Ki taonga ake, katahi ka puta mai tana tamaiti ki a Hone. Hei tumuaki mō te Kīngitanga. Hei kaiwhakawā i kī, ohohia ai runga i tērā taumata, kua mōhiotia ai e tātou. Hīkoi tahi ana a Tupu Taingākawa ki runga a Maungakawa. Kātahi ka whakaritea nei e rātou te kāinga. Te whare kauhanga nui o Tāwhiao. Eke iho ana ki runga o Rukumoana, ko whera anō hoki kia hanga whare mō rātou, he whare kauhanga nui mō Kingi Mahuta. Ko ērā maha atu anō hoki ngā kōrero kōti ki tēnā tai, ki tēnā tūranga i tae ai ki te taha o te Kīngi ki runga ki a koe, Raukawa ki te toko. Tēnā koutou e mihi nei, e whakatau nei. Hāunga anō rā te ngarongarohanga o ngā kaumātua mōhio nei au. I roto i ngā rā, i roto i ngā tau, kua hipa atu. E Kēnehi, hoki ngā mahara ki ngā kaumātua i taua wā, ki a Lenny mā, ki a Iwi mā, ki a wai atu, ki a wai atu, ki a wai atu, rātou katoa. Koutou e Hemi, ki tenei au ngā kanohi o mua. E ai te kōrero, ka hinga atu ana tētē kura, ara mai anō hoki he tētē kura. Kia kī tonu rā, ka whāruarua o rātou mā, ki runga ki te paepae o Poutū. Koira mihi kau ana ki a koutou katoa. Kāre kūmea roa, ko ta mea nui kua tā mai. Haunga anō rā, ngā mate, urutā, i te riri hoki o Tāwhirimātea. I roto i ngā rā, i roto i ngā tau tata ake atu. Tau mai rā tātou ki tēnei tau, kua puta mai ki runga o Poutū. Kōrero ake nā koe e Ron mō te, mō ngā poukai, mō ngā rauna poukai ki te harama. I te tū tonu tēnei tau. I roto i ngā tau ki muri, e, kua wehe anō hoki tātou i ngā rā poukai, i te mate urutā. Wērā atu āhuatanga. Engari koa anō hoki te ngākau kua tae mai rā tātou i runga i a koe, i runga i a koutou. Kia hoki ngā mahara, engari kia tae tōtika ki te poukai o Poutū, kei te tū tonu koe. E mihi kau ana ki a koutou. E mihi nei a whakatau nei, e ahakoa nō whea koa nō wai. Kua tae mai rā ngā whānau kua pani e tēnei, kua pouaru tēnei i roto i ngā rā tata ake atu. Maha atu anō hoki ngā whānau pani. Kua tae mai rā ki a koutou i te whānau pani noho tahi atu ki raro i taua kākahu e matatau ana hoki katoa tātou. Kākahu taratara, kākahu pekepeke, ko te kākahu hoki a Koretai te kaipou. Koira tātou rā, runga i tō tātou marae. Kia kaha, kia māia, kia manawanui i roto i ngā, i roto i ngā āhuatanga kei mua i a tātou. Nō e mihi kau ana ki a koutou. E te pāpā e Gini, e mihi kau ana hoki ki a koe. Kua tae tōtika mai a Te Whare Pūhunga ki runga ki a koe ki a Poutū. Noho tahi atu. Nā ngā māharatanga hoki o mātou. Ki tēnei ngā kanohi a Haki Thompson mā, a wai atu, a wai atu, tae katoa mai rātou ki runga ki a koutou. Ko ērā mihi kau ana, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai anō tātou katoa. Kāore hoki, koia te Tika rawa hoki aua kōrero rā, e kore rawa e mutu te tangi mō rātou te hunga kori. Te inoi atu ki a koutou, Ngāti Whakatere, kia aroha mai ki a mātou, ki a Ngāti Hauā. He take tā mātou ki te kāinga, he aitua. Kāre anō mātou e noho i te pō. Ka aroha hoki ki a koutou, ngā whare moe, ērā atu āhuatanga. Engari, ko te mea kē, kia huri kē ake tā mātou kanohi ā muri mai, tā mātou karanga waitū. Ko pērā anō hoki ki a Waikato, he aitu anō hoki tā rātou ki Tūrangawaewae, tō rātou hiahia kia hoki. Koira ka aroha hoki ki a tātou i te rangi nei. E Hēmi, koutou rā, he mea whakamōhiotanga mā tātou. Koira, kia hoki rānō ki a rātou mā, āpiti hōnō tātai hoi. Rātou te hunga mate kua maua he ki a rātou. Piti hōnō tātai hono ko tātou te waihotanga iho a ngai rātou. Huri noa i runga i tō tātou marae. Tēnā koutou, tēnā koutou, a kia ora mai anō tātou katoa e hea. He tangata tino nui engari tana mate he kokopu ana kai e He kokopu ana kai Whiua kei ki Whanganui Whiua kei ki Whanganui e.